bach, ond maen nhw'n bwysig. Oherwydd mae treulad meddal yn byd yn bob un ac maen nhw'n mynd fel hyn. Am, ar, at, i, o, gan. Hyd, heb, wrth, drwy, dros, dan. Am, ar, at, i, o, gan. Hyd, heb, wrth, drwy, dros, dan. Dyna felly yw eich arddodiau. A dyna sut maen nhw'n mynd. Ond, ydych chi'n gallu ynganu eich llythrennau i gyd yn trefn yr wyddor fel hyn. A, b, c, ch, d, t, e, f, g, n, h, i, j, l, sh, m, n, o, p, f, r, s, t, f, i, o, y. A, b, c, ch, d, t, e, f, g, n, h, i, j, l, sh, m, n, o, p, f, r, s, t, f, i, o, y. Am, ar, at, i, o, gan. Hyd, heb, wrth, drwy, dros, dan. Am, ar, at, i, o, gan. Hyd, heb, wrth, drwy, dros, dan. Felly, dyna yw'ch arddodiad. A dyna sut maen nhw'n mynd. Damio. Sut ydych chi'n cofio pa rai sy'n treiglo? Wel, dyma sut. Peintio tad Catrin. Benod Dafydd gyda lliw rhyfedd melyn. Peintio tad Catrin. Benod Dafydd gyda lliw rhyfedd melyn. Ac mae'r llythrennau'n mynd a, b, c, ch, d, f, e, f, g, n, h, i, j, l, sh, m, n, o, p, f, r, s, t, f, i, o, y. A, b, c, ch, d, f, e, f, g, n, h, i, j, l, sh, m, n, o, p, f, r, s,